sak bagumam hati nan den umbu. Kok dulu udah sampaikan nan terasa di hati, mungkin kini kok kita sajalan bimbingan. Entah manga mulut tak kunci, kini baru kata-katakan adilah dalam pinangan. Suka bahas simpan di mana dan kau tahu ba indah bersampaikan boleh nak den pertimbangkan dari hidup. Jame tapu anda babale tarumu ajo den dia memandang ame denai hanyolo yang lapua hanyo joi sak bagumam hati nan den umbu. Kok dulu udah sampaikan nan terasa di hati, mungkin kini kok kita sajalan bimbingan. Entah manga mulut tak kunci, kini baru kata-katakan adilah dalam